Mae cludiant yn bwysig iawn i wyfonwyr cas fel fi. Mae sawl dewis, o gerbyd wrth deithio fel labordiffïaeth. Gallwn gerdded defnyddio scooter, beic, car, bws, tren, cwch, neu hyd yn oed awyren. Doctor drwg yw fy enw, a bod yn frwg yw fy nod mewn bywyd. Felly rhaid i mi ddefnyddio'r cerbyd mwyaf niweidiol i'r amgylchedd. Yn sicr a fi ddim ar fws neu dren, byddai car yn drwg, ond byddai lori'n waith yn byth. Na, aroswch, cwch! Mae'r cwch yn cynhyrchu llawer o CO2, ond hyd yn oed yn wych. Awyren! Mae'r awyren yn berffaith. Yn sicr dyma'r ffordd fwyaf niweddiol i'r amgylchedd. Erbyn y flwyddyn 2100 sydd 76 mlynedd i'r dyfodol, bydd tymheredd y byd yn cynhyddu gan 3.3 gradd Celsius, sy'n achos dorgalon ni'n dear. Bob dydd mae rhieni yn mynd â fi i'r ysgol yn y car. Wrth edrych drwy ffenestr y car, dwi'n gweld fy ffrindiau hefyd ar ei ffordd i'r ysgol mewn ceir. Pe bawn i a fy ffrindiau dal y bws i'r ysgol, byddai llai o geir ar y ffordd a byddai'n lleihau alluriadau, neu hyd yn oed yn well, gallwn ni'n dechrau clwb beicio gan seiclo i'r ysgol bob yn ail diwrnod. No!